Dewch i'r Eisteddfod o jyst siarad yr iaith. Helo, dwi'n dod o Fagwyr a dwi'n mynd i ysgol Cul y Coed. Dwi'n astudio Cymraeg fel ail iaith. Heddi dwi wedi ennill y fedal Bobi Jones a dwi'n mor hapus i fod yma ym Mhaerdydd heddi, jyst i ddathlu yr iaith ac i siarad ac i gymdeithasu trwy'r Gymraeg. Jyst dewch, jyst twiwch, jyst siaradwch, achos mae pawb mor friendly a hoffai pawb bod yma i helpu ti. Jyst dal ati, dewch i'r Eisteddfod o jyst siarad yr iaith. Yn drist nac ydi. Mae fy mam yn dod o Loegr, o Fanceinion, a mae fy nhad yn dod o Gasgwent. Dydy Ed yn gallu siarad Cymraeg, ac wrth gwrs dwi'n symud lot o Gymraeg yng Nghasgwent ac yn Sir Fynwy. Dwi'n trio i siarad yr iaith gyda ffrindiau yn yr ysgol, achos mae tua 15 o bobl sy'n astudio lefel A Cymraeg, so mae cyfleoedd gwych yn yr ysgol. Diolch yn fawr iawn i ysgol Cul y Coed.